Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada Miu, mana? Miu C. Katanya itu dalam waktu kilometer berapa, Mas? 60 katanya nggak kuat narik nanjak nggak kuat. Coba tak makan sini dulu. Tarikannya enak apa enggak? Ya, Giandol tarikannya kayak ada banyak, nggak ada muatannya. Ambilkan kunci dulu. Ini. Apa lagi, Mas? 14, 19, 10. Kalau biasanya itu rumahnya itu loh di poli. Oke, Pak Jip. Bentar, Pak Jip. Saya bongkar dulu ini, Pak Jip. Oli aja, Pak Jip. Oli. Cuma oli aja itu. Ada kan. Ada lagi. Oh, baru. Van bandnya baru. Nggak tahu ini orangnya katanya barusan ganti ini baru. Macam-macam, Pak Bit. Aduh. Masih baru ini ya, masih baru kayaknya nih. Coba dulu lihat ini. Sekitar 150, Pak Bit. Ya, original. Bit kadang banyak macamnya tuh. Wah, ini loh. Dalam ini. Seharusnya ini prosesnya rata seperti ini, dengklong nih. Bentar. Wah, ini. Coba kita ambil yang baru aja. Nah, ini perbedaannya ini. Oh, kalah. Bersihin dulu. Bisa sobek. Tas. Oh, kan kelihatan nggak? Oh, ini sangat lebar ini. Kalau tarikannya itu bisa molor nih. Kita coba pasang seal dulu o-ringnya nih.
Palu, berpalu. Mana mas palu mas? Oh, ini. Tempet. Ya bersih nih. Perbandingannya sangat